Zeg maar hallo papa. Zeg maar hallo papa. Hallo Abba. Ja, op de oor, op het oor. En nu op de neus. Oma? Dat is Nathan en Marcel. Abba. Maar oma heeft wel gebeld. Marcel, heeft jouw moeder gebeld? Zeg bye bye Abba. Bye bye. Nathan. Zwaaien. Zeg maar dag. Dag. Nathan. Nathan. סביבון סוף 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 חנוכה הוא חג טוב, חנוכה הוא חג טוב, סביבון סוף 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 נסוף כה וכה נס גדול היה פה. כן, נשים מוזיקה. דך דך.